Sodoro Golaghati ni mano. Oro aswk tongthotok tam iko wngwi tongkha. Chwng tini chini Maharaja, mane, fail wngphano chwng pass wngma hai ma tongkha. Aboni bagwi chini Maharaja tini thangwi chwngno kok samani bagwi chwng tini belai tongthokha. Chwng tini khakchangma mankha. Chwng bihajwk borai chwng pass wngma bagwi chwng tini bara jaga jora chwng anondo khlaikha tini. Chwng tini belai anondo ma tongkha. Chwng aphuru je vote lekhama dino chwng khe kosto wngwi mukti kwlaikha, tini khe chini mukti kwlailiya. Chwng belai khe anondo. Bebak chwng tini pass ni jotono manwi khlaio. Joto jagano chwng je chini competition hisabwi je chini Tipra Motha pass khaimani bisingo chwng joto jagano bijay sob khlaio, chwng anondo khai tongo. Chwng tini belai anondo ma tongo. Agini khe belai chwng mukti kwlaikha. Mukti kwlaimani bisingo tini data chwng belai anondo ma tongkha chwng. Chwng hai bagwi tini belai no anondo. Anondoni bagwi chwng tini belai jotono mwsalaikha. Sir. Belai tongsaka. Ang Golaghati ni kwplai wng phano oro Takarjala kendro kalaio duhor amo ang yang kiphil thangte bo ang nugwi belai khe lamsoka, belai khe kha srangkha. Tamo khe jebebe khatung khajaga borok kwplai khema bagwi, bubagra thansa o borok logi rima bagwi, tini borokni hamjakmung nugwi belai khe kha tongthokha. Chini kwplai wngnani jora sobaikha, chwng tini srai srai nukjakha, jara bwrwi, chwla, tai boyosko tongnai, sikla tongnai rok. Bongni je nugwi, tongthok nugwi chwng saimankha, chini kwplai din sobaikha, tei bisi jora kwrwikha, kwplai wngsinai wngsinai chini. Hambai sir.